K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Ke'wulak Jerikó, ut naq yo chi elk aran li Jesus rochb'eeneb' li xtzolom jo'wi' naab'al chi tenamit, jun li mutz' aj lemoox, a' li ralal laj Timeo, aj Bartimeo xk'ab'a', wan chaq chi chunchu chire li b'e. Kirab'i naq li Jesus aj Nazaret yo chi nume'k ut ki'ok chi xjapb'al re. At Jesus, ralalat laj David, chawuxtaana wu! Naab'aleb' ke'q'usuk re, re naq tixkanab' choqink, a'ut a'an q'axal kaw chik kixjap re chi xyeeb'al. At ralal laj David, chawuxtaana wu! Kixaqliik li Jesus ut kixye. K'amomaq chaq. Ke'xb'oq chaq li mutz' ut ke'xye re. Kawaq aach'ool, xaqlin, yo chab'oqb'al. Ut a'an kixkut li xb'atb'al, ak taapisk'oq, kichalk rik'in li Jesus. K'aru taawaj tinb'aanu aawe? Kichaq'ok li mutz' ut kixye. At Tzolonel, chin'iloq ta. Li Jesus kixye re. Ayu, laapaab'aal xkolok aawe. Ut chi junpaat ki'ok chi ilok ut kixtikib' xtaaqenkil li Jesus sa' b'e. Raatin li Qaawa'. Aran Jerikó wank jun mutz', yo chi lemooxnik chire b'e. Aran xnume' chaq li Jesus, li mutz' kixjap re chi xyeeb'al: At Jesus, ralalat laj David, il chawuxtaana wu, at Qaawa'. Xniloq mitaxaq, at Qaawa', re tinruuq chixtawb'al linyu'am. Ut eb' li wankeb' sa' li b'e ke'xye re li mutz' matchoqi. Ink'a' xch'ina xch'ool li neb'a', kixye b'an wi' chik jwal chi kaw. At Jesus, ralalat laj David, il chawuxtaana wu, at Qaawa'. Ch'iloq mitaxaq, at Qaawa', re tinruuq chixtawb'al linyu'am. Xaqli li Jesus sa' li b'e, xtaqla xk'amb'al chaq li neb'a'. Li mutz' sa' aanil xko rik'in, xwank chaq li sachb'a-ch'oolejil. At Jesus, ralalat laj David, il chawuxtaana wu, at Qaawa'. Ch'iloq mitaxaq, at Qaawa', re tinruuq chixtawb'al linyu'am. Li mutz' ki'ilok saw sa' xch'ool, xtaaqe li Jesus sa' li b'e. Us raj toxkirtes li Jesus, chiru jamutz'il li qama. At Jesus, ralalat laj David, il chawuxtaana wu, at Qaawa'. Ch'iloq mitaxaq, at Qaawa', re tinruuq chixtawb'al linyu'am. Xk'ame b'ar wank wi' li Jesus, re naq xk'irtesib'il li mutz'. Qak'am toj chiru li Jesus, li wank sa' rahilal re tkole'q. At Jesus, ralalat